nanti sesuai dengan DPT pada tanggal 9 Desember yang lalu. Nah, jangan sampai kemudian salah. Kemudian nanti mau berkoordinasi dengan Polres dan dengan TNI agar dipahami bahwa besok itu adalah tidak ada perubahan yang signifikan terhadap DPT tanggal 9 Desember 2020 lalu. Ya, karena sosialisasi itu juga penting disampaikan ke masyarakat. Jangan sampai nanti masyarakat yang tidak ada DPT berbondong-bondong datang ke TPS untuk meminta haknya, hak untuk memilihnya. Nah, ini tolong betul ya teman-teman ya. Jadi kompetisi ini diulang dari 9 Desember ulang sekarang. Jadi semua komponennya sebenarnya sama, kecuali diperintahkan berubah. Lah Nabire ini yang diperintahkan komponennya berubah adalah pemilihnya atau DPT-nya. Nah itu yang nanti teman-teman mesti perhatikan betul. Saya lebih ke hal-hal teknis. Sekali lagi pastikan siapa yang berhak memilih, pencermatan, kemudian Bawaslu juga ya. Jadi kalau ada rekomendasi agar disampaikan di awal, tertulis gitu. Ya, jadi koordinasikan itu dengan baik. Jangan sampai nanti lisan ya, apalagi ini menyangkut hak pilih, menghalang-halangi seorang memilih itu bisa dipidana ya, ada pasalnya gitu. Jadi kalau ada rekomendasi dimohonkan lebih awal supaya kita bisa tindak lanjuti. Nah jika tidak, mari kita sama-sama koordinasikan agar ini berjalan dengan baik dan lancar.